Igenekerezo rya 10 Rusama uyu mwaka niho hatangura igikorwa cyo kwimura imiryango ivyifuza yo muri zone Gatumba komine Mutimbuzi intara ya Bujumbura mu yakozweko kurusha iyindi n'imyuzurire. Imiryango rero atayandi mahitamwo ifise yateye igwirirana uko bukeye uko bwije. Isekeza ryo kubimura ryatanguye ari imiryango 100 ariko uyu munsi imaze kuba imiryango amajana 94 yimuriwe imatyazo muri komine Mubimbi intara ya Bujumbura. Kimwe mu bibazo nyamukuru iyo miryango ifise kijanye n'uburaro, ibihangare vy'amahema bubakiwe vyararengewe, abantu bacumbacumbanira hamwe n'ibikoresho vyabo, eka mbere bamwe bo mu miryango yashitseho mu nyuma barara hanze. Nukuvuga ko abantu bo mukuru mushasha ya mbere nabo muri mushasha ya kabiri bose ntibararonka amazi, abo muri mushasha ya mbere bacu bwa mbere n'abakeya bari mu mushasha ya kabiri bamaze kuronka amazi, nibo baduhaye indaro twebwe twaje mu nyuma nibone gushika muri kimwe ya kabiri na Gaharawe nibo bafashijwe nibo bahawe indaro. Abandi bose bo bya gatatu Rubondo bose baryama hanze, n'abari mu nzu rero kuryama bakamenyera ko gushira kw'intunzi kuko umva turi benshi, bamwe baracurikirana, bamwe baryama, bamwe barabisunitswe hariya abandi hariya nuko kuntu turyama utazanye ikirago ntawe ucuza wumva ko dafise aharyama gusa baraduhaye uburenge. Kuri bamwe ayo mahema nyene niyagirwa igikoni iyo hageze guteka, niyo kandi ab'ububiko bw'ivyo vyose imiryango ibamwo itunze. Nta handi dutekera indani mu mahema gusa ushatse gusohora hanze hari akantu nyene k'akantu gatoyi nyene bagiye baracamo karongorongo, niho utereka isafuriya ariko naho hameze nko mu nzira nyene urumva nta kundi, naho nyene niho tubika ibintu, niho dutekera, niho turyama. Imiryango yose hamwe yasavye kwimurwa. Anise Nibaruta, umuyobozi mukuru ajejwe igisata co gutabara abanyagihugu bahuye n'ibiza protection civile mu gifaransa, yavuze umunsi wa mbere igikorwa co kwimura abanyagatumba gitangura hari kw'igenekerezo rya 10 Rusama ko abiyandikishije bipfuza kwimurwa bangana 1747.